and then another says in Zulu, like Mashwaka la kala umuya, ulala bulia in a different way. Akizbala, akizibi. Zeri. Hey, Vugani bandlabo, nilale nina. Hey, aniga muzwani. Usemhlabeni la ay somthola nini bo namu umthoko osisi unale verse ngwebuthu ngesethi ngempela usemhlabeni uvela ezulwini uJesu ay uyakuhlanza konke okusenhlizweni hayibo siyoba mhlophe qwa ay sohlanzwa yimfana na